Itanü ichonü taku amila hitenü, itsurü hi tukyoba azarü thsanung. Itsurü hi khatanü müsunung. Itsurü hi khyüchehnung mükhyüchehnung. Rumisi müngu tashi lümtanü tuliba ita. Itanü itsurü pakhangnü. मैंने सोचा है ये चर्च खत्म होकर बाद आप लोग घर में जाओ और क्या सब्जी बनाकर रखा है, अच्छा तरफ से आराम से खा लो। और भी दूसरा में जाने के लिए कुछ रास्ता नहीं है इधर से, इसलिए अभी 40 मिनट होकर बाद हम लोग इधर से चला जाएगा। शाम को मत आओ इधर, क्या करेगा तो? इसलिए थोड़ा मैंने कुछ बता देगा। ये आज आप लोग को दिया है, khütang ko ipung. Nührü khyang kuchichonü. Adela müyüp te khyarorü tsü thsasamnung, ako adesü khütang honung, ade ko ipung. Khüdu khüdu nührü khyang jo lile. Hiba kipung hi khüta bichinung nang, nührü te kimüdu khüta yonung, tu thsanung, hütsü ngusohnung. ये पानी ढालकर इधर से तो, अब खाने से कितना आराम होगा ये। ये छोटा है ना, लेकिन देखो, लेकिन देखो, ये इसे खोलो, इधर से खोलने से कुछ दिखेगा और कुछ निकलेगा। देखो, और ये खोलो, ये खोलकर बाद इसे हिल दो, हिला दो, देखो ना, ओ, क्या करता है? आई, या, ये छाते बनों खत्म आजा, जिंगरो दे आते सा आजा हुआ। Müyüp te khyarorü tsü, hiba kipung la kiyo khonü, yongnung khüta. Secretary ba, kimü yora. Iwa kisa. Tuko sa ro. Iro re ta to iro. Aya. Kuchiya shoba kumo ya ta ya desa. Ibo, hütsüko, nührü apümnü, ये थोड़ा अच्छा से लॉक कर लो, ये खोल कर रखने से ये कंपनी Ze isinü thora to, kha loose thakang la manya ke ko. Lo, nü tsüta apüm la bichinung, hi thali. Tsing khütang ronung, nü kurüm rü kulang wüdi, pamaling ta sa, thali nü khangdiba soro, soro nüpü, kibung la te thali yoko nü khangdiba nü, nü chang choko, hütsüko, yang nü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, tsingro nyetsa, hiba tsungkalung biba, tsingro nyetsa, hiba kibung biba, Abüdongba Jisu Khrista nengla, adesü sikang, Mother's Day müchita shi, nührü kutsü yoba changna, ako ihrü, aurü ko tsularütinü, nührü khyang müchiya, zikya chakhu, khütanang khüdu, nü chiye changdaba, münü roba likhanglang, nü khyang la janung, nü khita bare. Uwa tsurü, nü khyang uwa nengse tuwa dichi, amüla jüre. Ihrünü, te müiliba, atwarüti ko ayarüti, hitoi. Kutsap yoba jaba, nü amüsaba kuyang rochehnung tsü lang khangtu jücho, nü neng ala sire. Adedi nü tikeh, bekhyah kikya nü yu khüdu, nyichonung mükap. Hiroh-i tongte thapcheh la zehchehnung tsü atsiba kang 2023 Mother's Day lanü tikeh chakangkang ko hiba bekhyah chi kutsap yoba jaba abi mübünung rochehsohcho nengdang ihsa apümnü Abüdongba khyang anengse jünung ko ala tsü ihrü aurüti ko tsuzarütinü atwarü ayarü tsuzarü müsuroerü tsuzarü mülirü, müling lirüti, tsuzarü lirüti, alümching senior citizen ti, khütoi ro pümro, nührü khyang jingring jüre, ako hiba Mother's Day, atwa amüi salam, nührü apüm yang mütozah seyo jüre, hiba nyümong khu nü ala müwajünung. Nührü mükünyang tatsü ta khingkurü atwarü ayarü nührü khütoi hila lunglümnü jangnü püm yaro nührü apüm arahkheh chorüti. Nührü apümnü nyümong mükhu arahkheh cho, nyümong mükhu yuje la, yuje müchoba arahkheh chorüti du nührü hila pümle. Nührünü arahkheh chocho nengdang, ihrü aurü ako tsuzarütinü künyangre. Tange, nührünü arahkheh chocho nengdang, ihrü khyang mülang pehjüng, aurü ko tsuzarü apüm nengla mülang chingre. Nührü te tusachonü arahkheh chorü ako ade tsijecho. Arahkheh chorü du shibülung pümle. Hiba yu nyirode nühnü nyichehnunge ako nühnü arahkheh choba tsü sü nengdang chojüro hütsüla nü amüwanung ngunung kukhidi amüwanung ngunung. Ata anyizilang amübü jürode, dukan line khukhu jürode, traffic jam. Dukan apüm Christmas bekhyah, New Year bekhyah roh-i, tutu yaya, shitsa phalerü, tongrü ata ihsanü Dimapur town, mükya müdüm adrong la nguko. Hütsü apüm tsü tsuzarüti ko thelarü atherütinü, nü müichonü, nü khyang jingring jünungba, ako nü nengdang lango la ihrünü lijenyale, chünyang lango la tsuba yongba atsa la tapti nyole ko rungnüm müshonung shulüm, shomang nyezenü ko münunü, aurü ko tsuzarü, tutu yayanü nguchi atsa adrong nguchiko, kamateo hütsüri yola, nü khyang sü lango la lijeba linung, nü sü lango la jeba linung eba ihrünü longdire. Chünyang, ako ihsa Sangtam yucho, lithroti apüm la, phalarinü, Tsingrangba yu khüdu changdanung, ashimükhungnü throcheh jüba, atwa amüdhe thsadi. Atwa khüdu, amüdhe thsanü, khüroh-i thsachonü hi atwa eko tsikeh jüro, khüroh-i thsachonü hi aya eko tsicheh jünung, tsikeh jünung, ako hütsü amüdhe thsa tuturo nguchi tsü. Thingchehnung thsa mahkhang lang signboard, lang hilang tsile ko, ko amüdhe thsa ihsanü signboard. Langtong te khürüla khyamjüre. Müdhenung shulüm, dhingchehnung shulüm, ihsanü sign papa papa bichire. Jümü bekhyah la khüdenang wüde, sign tsü apa tu mülirü tsü singwa khongnü amüdhe thsa yoba jüli. Mahkhang la lango khüdu, singdong la uza mahkhang lang tsü lango keh khanglang, hila mükuko ko amüdhe thsa kyako yoba jüli. Hütsüta jümü bekhyah nguchirochoe. Ako ihsanü müdhe lile. Hütsüeko, ihsa yunü nü atwa khüdu aya khüdu thsaba amüdhe thsa tsü Abüdongba Jisu Khrista jingte tu yobanung. Hütsü nyichobanung mükapnung. Ahiba Naga Cemetery lang nyümong khüdu ih züducho, ako kung thakehcho, kung la thakehcho thing wüde, ihnü au ko tsuzarüti ninglanü kung khüdu la hita thakehpocho ihnü ngucho. Hütsüla English yunü thakehpale ta ihnü thsamülaba. Hita thracho hiro lile. Ihsa aro liba la akhi kya chatu, ta nü saying nü lümlong nü nguchi atsati la ade tashi ihrü yola lile khodesü münüchare. Ako au ko tsuzarüti ako thakehbachoba ihnü hiba yu khide khütang müsi changnangcho. Ihsa aro liba la, nü atwarü ko nü aya, bekhyah akhi kya along minung ke, along rinung ke, kukhi khüdu la, atwa khüdu, aya khüdu de aro changta tapta, aro nü lüpcho la, phamüling akünyang apüm changta liba tsüla bekhyah akhi kya tu. Ta nünü kukhi nengdang amüdhe thsa nguchi atsa nguchi yoba jüba tsüla. Nünü kukhi nengdang thelarü au ko tsuzarüti nengdang amüdhe thsa yoba jüba tsüla. Nü Abüdongba-nü tsi wüba nyümong lanü tikehba limih müchangde lümkeh du lümkeh rere ako hiri au ko tsuzarütinü kung la hütsü thakehba jole ko. Arüh atwa aya mühle changka beko. Hütsüde aro, hütsü roh-i, nü minü, alimih la, bekhyah akhi kya lide. Atwa aya khüdunü, amüdhe thsa, nguchi nguyang la, khütang tseh thsa, saying kangli la atsa, liliya la atsa, choba la, thsaba la atsa, changdaba la atsa, amüdhe thsa, Abüdongba Jisu Khrista jingte, nguchi atsa, nguchi yoba jüba, akhümlichi tsüla, khodesü müthümnung e, lidu linung e pü, kung la thakehbaba yu tsü hütsü. Hütsüeko, lümkehnung thsa, mümüchehchehnung thsa. Licho khu, thelarünü, tsuzarünü, nü nguchi atsa tsü, mümüchehreba mara. Athere ko nüte, nyümong mükhu künyangre ko müyochehreba mahla. Tsuzarü ko hiba shang thsachonü, müyochehreba mahla. Ihrü aurüti ko tsuzarüti lasih king la. Nü khyang anengse jünyeba, nyümong mükhu nü nguchi tsü, cheh thingnü yale, aya, lümbi sara nguchile. Aya, ahore, ihrü la kya shang liba, müba müdingrü hita thsale. Ihrünü nührü nguchi atsa tsü lümkeh tu lümkeh lere. Ako hütsü nünü kukhi nengdang, chünye amüdhe thsa nguchi atsa nguchi yoba jüba tsü, Khrista yanglih müro tashi hütsüba amüwanung la tsewünung Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Adikehlang pümji Abüdongba-nü khicho kyo hila thali ihnü, akhudiba Samuel, Bible khirünü khicho kyo, akhudiba Samuel, akhi 1 arüh 15, B, arüh 15, B tsü ihsa apüm nengla ihnü thali langnünung shulüm, Abüdongba Jisu Khrista nengla hita khinung. First Samuel chapter 1. First Samuel chapter 1, verse 15. B, hi Anna dangkhidangnang, Anna-nü yochoba yu khütang tsitsa Bible khirünü khi lile, thali hita khinung hila. Ih yongkha müyong, ih longri se dangkhidangnangre, ko Abüdongba te ichongcha thochacha ngusohre, ih yongkha müyong, ih mümücha, tange Abüdongba te. Ih atwa khüdu, thsacho amüdhe thsa ichongcha phamüling apüm thochacha ngusohre, ako yonü lile. Adesü thalinü, Choyo 31, arüh 30 ko 31 la tsüsü hita yo lile. Athingyenung tsü kiyo chaba ko atsa atsa tsü changpehnung ta. Khingkurü sünü Abüdongba yocho nyiro abükyü senung. Abükyünü nguchicho apüm nengdang nengse jang. Atümungnü jingring jünung ade khing. Hiroh-i Abüdongba Jisu Khrista-nü atbarü ayarü te khing müwacho yoba jüba. Nü nguchi atsa, chünye dashi nünü khakhuchehcho. Nührü kukhi nengdang tu mahba. Thricheh mülung papa la, nohlüm atsa hitoi khyaba. Hila chünyang ihsa, atbarü nyümong la, tsa tsa so, yongbi hitoi tsa mükingba hi. Nührü khingkurü mülung khüdu, arühnü sako khingkurü jiyo, arühnü külüpchehcho amükangnü. Ako ihsa tsü künyang tarü, nü chah hütsüba jiyo atsa kehba. Nü te künyangre ko ro personally müyongyesü, nü saying atsa, nü phamüling, hiri apüm binge nünü amülung tocho shulüm. Abüdongba khyang anengse jüre, künyangre nü, ako Tsingrangba yunü, nü te khütang tsitsa yore. Anü phamüling, amüdhethsa tsü tuturü thsacho. Anünü, abükyü adela apong, abükyü tsuzarü mühle, ini nengdang ihnü tu nguchijünung müko, hütsüeko tsutu jüni, yu tusü münyi, ani yu münyi, tange khakhuchehcho. Abüdongba Tsingrangba te abükyünü kihchi müsucho, abükyünü dangkhidangnang müsucho, dangkhidangnang, dangkhidangnang tase apüm tsika changka, re apüm tside, aparünü la aya, khingkuba hisü, mütorü yongkha anunü müchaba, petu lülüpnü yale, ako münyejücho. Ta abükyünü yoba tsü ih müchacho mahko, ih chongcha phamüling lümdanü alongri apüm nyitsarü te mah tange Abüdongba Tsingrangba te chodare ih. Abüdongba Tsingrangba te chodaba atba. Abüdongba Tsingrangba te phamüling apüm hiba aya. Abüdongba Tsingrangba te akünyang lüpcho changdaba khingkurü anü kyo Abüdongba Jisu Khrista-nü chünye ihsa Sangtam larü chahnü kangre. Abüdongba te amüdhethsa nünü tu yoba nyüro. Abüdongba te nü akang akhi kya chah lide amüdhethsa tu nguchi nyüro. Abüdongba Jisu Khrista-nü atsalanü jangjaba hütsüba amüdhethsa. Nünüsü Abüdongba labi, nührü kukhi nengdang, ako liwünung nengdang anyingchodaba tu. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü akang müwacho yoba jürü tsü, nünü nguchi atsa hitoi nguchi yoba jürü tsü, nü khyang tsü jingring jübaire, nü tsü müibaire. Ako Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Amünyi la, ihnü yang aning müyore tange yang khüdula ademi lile. Arüh tsurü atherü khüdu, ako khingkurü khyako, tsuzarü khüdu anyüh lile. Ako la anitpü sobecho. Anitpü soberü tsü au tsünü, atheba tsünü, khingkurü apa khyobeko. Hita tela acha, atüzü atheba au, limih balangre. Ako chünye dashi, tusü nguchi mühle, shibeko, tange ashüm tsurü müiba khyanglangnü, arüh limih yang müwüpü, ade dashi, thingrochoba, anyangye müto, shümtsurüti, au tsünü la tsü mürata müto. Anitpü sobeko, ako la thali, khingkurü asi khyaliko. Tange shümtsurü tsü school wüsohnungba, acha tsünü, müshonü wüsohnung, mükhyang veranda la, yingyanung, shümtsurü khode shisoronung nang. Jingkhiti uniform ti khoche tsajünung, shoe ti tsü neka jünung, neke, ne yoba jünung, ako nü la. Atunyang adisü hütsüta müsho wüsohnung, ade dashi shümtsurü müilangnü. Atutherü kula, khingkurü apa khyanye. Lango nguchi nguyang amüla nguchi tunang müthsanye. Shümtsurü müirü choba, ihnü chengyang shomang, ako bekhyah balanü thingrole. Tsuzarü nü müsuba nyümongtinü tikehba abükyü tsurü khongnü nü müsuchoba au tsüla atsureko hütsüba tsurü shümtsurü tsü müirü müichoba Khingkurü atwarü, nü shi nü phamüling tsü hita tu lile, ako yongyarübai. Phamüling hitoi lichola, nü tsürü chirü tsü, longthong hitoi lichola, ako longrü hitoi lichola, zingdongla, nü tsü wünung tsü, Abüdongba Jisu Khrista te nü phamüling apüm yoba, Khrista te shangrü tsü tsehnungba, Abüdongba Tsingrangba te yuje la ako ngu wünungba, Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Khütacho alimih la yudsirüti nengdang Mother's Day hi hitoi atongde, atwarüti nyümong hi khütoi atongde thsacho, aurü Father's Day roh-i, mahkhang Youth Day roh-i, hütsüla akatu nyichoda rocho roh-i tu. Tange atwarüti nyümong hi adikehlanü khütacho hitoi atongde thsacho. Why? Khütacho, tunüo nührü atwarü ko ayarü khyang aneng adrong tsikehcho lile. Ako hiri anengtila, ihnü khürü throcheh lile, aneng adrong, nü atwa ko aya, nü khyang nurse ako tsicho lile. Doctor ako tsikehcho lile. Teacher atorü tsikehcho lile. Arüserü discipline thsajürü aneng hütsüsücho lile. Cleaning lady, müsa mütajürü aneng hütsüsü nü khyangcho lile. Chongkyarü yola adiuba, cook yola adiuba, atsauba, hütsüsü nü khyangcho lile. Akha kamrü adiuba, hütsüsü nü khyang anengcho lile. Kukhila gardener, la dothsarü, luthsarü yola adiuba, nü tsü hütsüsü anengcho lile. Kukhi thsata apüm müdheba, hütsüsü nü khyang anengcho lile. Tuition master, tuition teacher, ako hütsüsü nü khyang anengcho lile. Coach master, nü tsü lüpchola toyoba, atorü hütsüsücho lile. Adesü achangka thsa dhingchehchotila, best pastor. Pastor sanyarü yola atsauba atwarü ayarü nührü tsü, nührü khyang aneng tsü hitoi drongcho lirü thsachonü, kangla Mother's Day ako yoba tsü atongde thsa khütang jingringkeh athingtang hitoi shibülung hila nüni ko tsuzarütinü nührü khyang jingringcho pümle. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü tsü pathsa throcheh yoba jürü tsü, nü akang ala khakhu jüjüba, Khrista te anyingchotaba atsa yobaba, amüdhe thsa Abüdongba te ihnü khüta khüta ih atwa aya thsacho khyanglangnü, ih khingkurü thsacho khyanglangnü, ih akang lide ihnü nguchi atsa hi nguchi yoba jünung, ako akarorütinü dhingchosohnung ko, nü nguchi atsa amüdhe thsa nguchi yobangnü. Ako khütang tsitsa yonü lile. Hiba Mother's Day dikehjüba Anna Jarvis hi 1908 la dikehjüba chünye tashi mümü chongchongba atwa amüi tutu tu tsa tu tsa kang müto ala alang yeu atsiba kang tenü chakang adrongu ro. Abüdongba Jisu Khrista jingte amüwanung nguba tsü khüta amüwanung ko khüta akünyangnung. Hütsüeko nü khüdupinü athingnung, parü thinyenung, parü ratanung, nü chah tase kehba, yarüp talung la mii, nü khyang müwajüba tsuzarü, ihrü athrerü ko tsuzarü ako nü müsurü kyashang yüpchode, nü khüdupi, nü khyang müwajüba tsuzarü, nü nünung shulüm, nyi kih tinung shulüm, yarüp talung la nü khüdupi Jisu suroro. Parü la lungyüp kyashang yüpchorüba, ta nü khyang müwajüba tsuzarü khakümnung, nü khüdupi phamüling. Cho taku dashi phamüling hiba dunü, nü müsude alimih la asü ko akang nye kala, lurü mülaro nü müsuba dunü. Atsa mükang dashi nyi kih tinü nü khütoi phamüling rosohro. Hiroh-i atwa ko ayarü khyang jingring müjüba, mümüiba tsüla, foolish, ako yonung tsü ate khing ihsa aurüti ko tsuzarüti. Nü tanü hitoi müi mütsam roba, Abüdongba Jisu Khrista jingte, nünü nguchi atsa apa adrong nguchinung kohle, hütsüri yola adrong te tsü atwarü ayarü hiri müinü. Atwarü atsa adrong lile Bible la, tange ihnü hila, bekhyah aichinü, aneng khüdu throchehnung, Mary. Jisu atwa Mary. Abükyü nü, Jisu nü müsuba, hütsü romang nü tu khüta phamüling rüchicho, bekhyah khümchonung yoba jülinung. Tange khode atsudhre Jisu Khrista Roman sipahitinü rangcho, atsurü abükyünü nü müsucho. Atsurü khongkhong Roman sipahiti khehla, nyümong khüdu dusü fo müle mütsacho müyuchiting, nyümong khüdu dusü yocho münyicho müyuchiting, nyümong khüdu dusü rümütsa parüte yapata müpta rüchileba müyuchitingba akang khüdu. Khode kang sangreba asang chongcho Roman sipahitinü theza lungla abi rangcho. Ako la khingchi khala thisoba Kalvari lungla khüdude hiba Jisu atpa Mary. Monoti ringse trüsenü tula khüta chakhang chonang mühle ta hiba Mary nü aya. A itsudhre, ihnü nü müsuba thezarü ade alongde, arüh shangrü müyangrü la hitoi künyang rüchide. Roman sipahitinü külüpba khala tsü biba khüdu yade, Mary khütoi lasih tsorüp khütoi, longriba linung khütoi phamülingba linung. Hütsüba khala thi khüdude mülingrü chonü, kya khe chonü, abi khülucho. Hütsütade Jihudarü yukheh la yoba tsü, Mary atpanü, Roman sipahiti mii mütü müringba wünü, shikinü ashakang pocho jüro, khese kyase lichola, atsudhre Jisu Khrista, romilanü fülanü, shiki nibe jücho. Ato mütsa, parü kheh la züdu beko. Longri se Kalvari zong chiko. Ko jalnü hamba apüm atpa Mary nü thinya lire. Ko khode thingcha chacho. Jisu nü atpa Mary nguko. Hütsüko monoti te ai, monoti. Nütpa tsü thingnü, tunüo abükyünü, azadenü, nü müsuba nyümongnü ih müirochoeko. Ih ade süre, ih limih bejüba tsinunge. Hütsüko nührünü nütpa tsü thingnü, ako Jisu nü atpa Mary müichoko. Atpa Mary nü khüta Jisu Khrista khyang akang khakhujecho, hütsüta shi phamüling ringtaba müliba irocho atpa amüi Jisu nü nyichehchoeko. Jisu nü mii atpa müi khanglang, nü atpa mümüirü, atpa yocho münyirü, aya yocho münyirü, nü foolish. Nü amükhyu ko tijünung khütang atongte. Khode asangu nyümong kang lironung eba yocho müto Jisu atpa Mary nü. Alongpi akünyang la itsudhre kang lironung eba yoba süba abükyü ako wüko kong yolang wücho. Abüdongba Jisu Khrista yula khütang tsitsa yo lile. Yuje amüi tsünü, müyüpchehrü, yuje amüi nü chahnü pochehba tsü kinadong kyole. Yujeba amüi nü chahkehba tsü mürungeba yongkhi. Hiba yongkhi lanü pochoba kih tsünü alimih khotham soreko atparü ayarüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte. Nyümong tsiasangba roreba münga kang khüdula, nyümong khüdu tusü suti akyashang münguba tsü atparü nü müto. Ihrü athrerü ko tsuzarüti la akyashang ngureko. Tange nüla 365 days, January lanü December chi suti mühle. Palümse, khese, kukhi nengdang, lümthing, amülung nengdang, thelarü, tsuzarü nengdang, lümthing, yüpse, yüpchorü roh-i ta, nü tho shala, müyüpse, phamüling lümthingba nü. Khütaba nü khyang jingring müjünung, khütaba nü mümüinung, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yujeba ako ngunung la mütsa khyaba. Tsuba yongba kula kakyo mülide, azikyah tu lide, nührü tsurü anyüh asang pümrübai, nüni pümrübai, tsuba yongba tsü azikyah tu tange, nünü arahkheh cho, ilüm müyang, nührü tu tsu. Arahkheh chore ko yoba tsü hila rore ko. Nü tsurü müilangnü, nüni müilangnü, ilüm müyangre, nührü tu tsung. Atparü, nü amüi khütoi tiraro. Kukhi nengdang akang khakhujecho, Abüdongba Jisu Khrista jingte, thsamenung, nguchimenung, chomenung mütüpa, nührü tsurü müichonü, nüni müichonü, ilüm müyangre, ilü hitari la mütsunyare, nü tsung. Aya, atparü ayarü. Nünü arahkheh choba tsü ihrü aurü ko tsuzarü nengdang, tsuzarü thsacholanü. Arahkheh chosohrüba. Ihnü lümthingba te. Hana müpsehde, khingkurütinü. Ila ating du tsunyere. Ila ahong du tsunyere. Ila aching du tsunyere ba yoba hi tsü. Ache amütsa hütsüri tsunyere müdang lümyacho mah, tange, khode yangchiba chonang, nü ni khyang atsa tsusohnyechonü, nührü tsurü khyang atsa tsusohnyechonü, ila amütsa parü mütsunyeba ahongrü, athingrü, ako achingrü, ayümükehba hütsü tsunyereba nüla hütsü du tsurorüba mah to. Nü ni khakhurü müi, nührü tsurü khakhurü müi chonü, amütsa party tsü nü tsuli. Atsa party tsü ihrü tsusohli ko roba nü atba, nü aya. Abüdongba Jisu Khrista jingte, kukhi nengdang amüdhethsa hita yoba chonü, kongla tha yoba ba tsü, ihrünü, nü amüi tsü, münü charere ko yoba tsü hütsü mürü. Nü arahkheh chosohba tsü hütsü mürü ihrü thsacholanü arahkheh chosohrüba. Yarüp talongla. Tsuzarü thsangnangrübai tange. Nirü te ila münyichinung, ihnü thingnungnung nü la kyashang yüpchongnü. Nü müling nünü nü müsuso tsuzarü nü khyang nyasohrübai, arahkheh chosohrüba ila münyichi. Nirü te arahkheh cho yorüba. Ihnü rungnümnung, ihnü nyanungnung. Thsangnang müko mürorü rorü, nirü tsuzarü, tu müba nyichinyese. Mahkhang lang arüh müpümchehba lide. Ih münyichinung, ih tu müthsanung, ihnü nyanungnung, nührü kyashangre, nührü kyashangre. Khütoi, hiri atba ko ayarütinü. Thelarü nengdang, tsuzarü nengdang akang khakhuchecho roro. Mürüp münula, hiroh-i nyetsade, hose, samse lide, kishing ai kya khüdudu. Ako la tsuzarü ko thelarü, arahkheh cho ila müko, nü yongnü. Ila ko tham ko, ih changyang yongba tsünü kakya ko, nü yong. Nü yongnung müli, nü khonge, müko choroh-i, nü yange, müyang choroh-i. Thelarü nengdang, tsuzarü nengdang, arahkheh chosohba hütsünü. Ihrü aurü ko tsuzarü khyang mülang pehjangda, nü arahkheh chosohba tsü. Nü hitoi robo-i, nü hitoi phamüling. Ila jingkhi kakyo lile hütsüko nührü tu, nührü khyang tu lichonung. Nü pekela ade khyanung mii müliba, ade mülinung mii müliba, nü jingkhi müle mah to ko lichaba nü atba nü aya. Tsuzarü ko thelarü therü khyang khakhuchecheba. Nü akang khakhuchecho liba. Nührü hong nührü trah apüm pehcheba. Nührü yangdong apüm pehcheba. Nirü yang kukhap thsawaba. Künyang longphinü lirü, lümdanü lirü, longri lirünang nührü turütinü la mümüdhe tangi nü ni hütsüta tikeh. Nührü tsurü hütsüta tikeh. Nü nirü tsudu jüni hütsüta zikehsohnung tsü nü hitoi rangchocho ang. Abüdongba Jisu Khrista achomang yanglilüm amüwanung lede atwarüti te zelinung Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore. Adela ih khyang beko ih tu mütsangnang afü yonglang la to tsü phamüling thato lümbanü. Tu la sü amüre mütsaba phamülingrü khali, tsangnangrü khali ih khyang beko. Ih moko chungyarübai. Ih tsü bekore. Ihnü hütsü nguchinungnung. Nührü kyashangre. Nü atsa tsüla nü jangjang nü hiba khanglang. Ih khyang beko ko nü arahkheh chonung tsü. Ihrü atherüti tronyetenü. Tsuzarüti tronyetenü. Nünü hitoi phamüling hichaba. Ihrü atherü aurüti ko. Tsuzarütinü anengse jüreko. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngunung la mütsa kyo. Ihrü atherü yocho münyi, mücha tsu mücha yong. Mübo müshi, yuje mücho rüchinge, nü ni tsü parü bete asha mükhehsohnyerü tsü, ih ninü la ko, tesü hütsüta mütsurünung, müyongrünung. Aya, ihrü tsurü la hütsüta nguchi amütsa münguchirünung. Arahkheh chosohrüba, ihrü thsacho lanü. Nü arahkheh chosohba. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü kutsüp yoba jangnü. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akoh ngu nirü ko tsuzarü khyanglangnü. Ayunglangnü nü phamüling la tsorü wünge, romi atsingse la künyang longpi nü ni ako tsuzarü dikeh. Kurümrü apüm te tsata, limih khüdupinü shang mülita la tsehbo wünge, nü jiyü shidüm akoh ngunüba tsü, nü atwa khüdu, aya khüdu, nü thsa cholanü chünye, ihsa kukhi tsü lire ko, Abüdongba khyang anengse jüre, ako nü te sü khütang künyangre. Ih lümnge, tu mülinge aparü kulang müte, ai hi khüta ko yote, lilenung. Ininü tu münguchi tu mühirore ko müyongyarü tsü arahkheh cho. Kula kakyo lile ko. Arahkheh chosohrübai. Kukhi khüdu khümki, kukhi khüdu asha, mükhehsohnungba nü arahkheh chosohba tsü. Ihrü müngang müchongchonü, ihrü tsere tseshichonü, amüko ngusohrü khali nünü hütsü apüm khümki norore ko. Ih longkhim la pastor nguchiyate, nyümong khüdu tsumücha yongmücharü nitpü sücho, dikehlarü yola zehchoba. Ama la ih dangkhidangnang jünung, uwa khyang dangkhidangnang khüdu khyüjünungba, mürürü ko, mürürü kangbe ko, torch light sü mühi ih züducho. Apunü, ihnü akang ayung tu jünung mühle, amükhyu robe ko ko, ihnü jünung tu mühle, ih kude tu thrarangnung eba, anitpü tsü apu kude thrarang ko, ih khode züduchicho, mürürü tsisü mütake, michang sü mütsaba, mürürü ngucho tsü ihnü, ahai, so te abinü, hai, ako yocho. Wükhanglang, ani tsü yarübai hütsüla, anitpü chünye, jurang beba la tsü yarübai, ai, uwa. Nü tu thsacho, pade ya kulang, ta ya ko ite yorü, atsünguba, ih shomülang la, kuyonglang müzüdunung. Ih apüm sü müpümnung, hita tu yanü tsingsenung eba ite yocho tsü. Ihnü, tu külüpcho uwa ko yode, aya, nünü sü müthenü, ih mücha tsu mücha yongrü, akang ayung, nü füde yu atsa, nü tbade yu atsa, changta ako aro thapta mii müpüm thingba. Ihnü nguchi atsa tusü münguchi akang ayung ih dikehsohba. Mütichi la müri müsoh du bichiba. Chünye abükyünü pehjüba tsiba ih tulanü ihnü nguchi atsa nguchi mülinung. Hütsüeko ih nguchinung apüm tsünü shomülang ih müyüpnung. Hila yatu ya tsingsesohnung eba aurü khüdunü ite yochoba ihnü lümcheh rore ko. Süpü khanglang müinung mah-o, nü nitpü. Süpü khanglang jünung mah-o, süpü khanglang trodanung mah-o, akang lidenü, nünü tu tronung atsalang tu senung atsalang, Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa khyangre. Jakob-nü Rachel khütang khyünyecho, akü Laban kang thünye dikehba, thsamülanü Laban-nü Leah jücho. Ihnü khyünyeba Leah hi mah ko, ihnü Rachel khyünyechoba-e ko yocho. Hütsütade, adesü Jakob-nü kang thali, itsula tu Leah tsü nünü khyopehku, thali Rachel tsü khyünye khanglang kang thünye, thalinü dikehcho tsü heba dikeh hütsülanü tsicho. Leah tsü, sadi sanü khyüchoba mah, tange aunü khingnü khyüsohchoba, Leah lümbanü, phamüling tsü Abüdongba Tsingrangba-nü müdhecho. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangba-nü, Leah müwajü müsucho, Leah tsünü khode Jakob-nü müiba tsüla Rachel, ako Rachel chadu thengkehrü. Leah tsüla aunü yuzingnü khing khyüsohchoba tsü mümüibeba phamüling. Nü phamüling khode Abüdongba te yoro, Abüdongba-nü nü phamüling thingmüsunung. Leah phamüling Abüdongba Tsingrangba-nü thingchachacho, ako hütsütade Abüdongba Tsingrangba-nü Rachel tsü apong kangsohcho khüdubi nengdang, ako Leah khyang tsuzarü müyü müwajücho, au khürü Reuben, Simon, Levi ko Juda. Leah khyang müwajücho. Hiba Juda hung lanü roba David yangthsarü chürosohcho. David yangthsaba trah lanü Abüdongba Jisu Khrista trahchosohcho. Jakob-nü mükhenyaba Leah khingkutpü chahnü Jisu Khrista. Ako nü hung lanü, Juda hung lanü ihnü kih khanying roh-i chürosohnung epü Bible la yoba tsü Rachel chahnü mah ta Leah Jakob-nü mümüiba chahnü nümüsucho. Nü limihnü mükhi müchonge Abüdongba-nü yes akhanglang hütsü akakeh ko atba Aya, atsati. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngu tsünü. Bathsheba, David-nü thsanyang checho, ako abükyü akang thsanyang pehjüba du mah ta aniso pehcho, alongdi müliba li pehkya. David-nü hiba sabai nitpü Bathsheba tsü khyücho, ako aparü adrong khyünyesü Solomon, alimih la lümlong libong Solomon tsü Bathsheba chahnü nümüsucho. Atpa amüdhethsa. Nühnü khode Abüdongba te yuchama tsü yoba tsürünang, Khrista chah thingkehba khode nü tsürünang, nü phamüling apüm Abüdongba te khode nühnü yorünang, Abüdongba-nü anü roh-i nü phamüling khyamüi pehjünung. Lia roh-i nü phamüling khyamüi pehjünung. Abüdongba Tsingrangba-nü Bathsheba roh-i, akang thsanyang pehjüba. Adesü aniso pehba khüta mütsa lide Abüdongba-nü lang khangdu jüba nü chahnü hiba amüwanung tsü tachosohnung. Alongdi müliba apüm tsü alongdinü mülijünung. Hütsüeko atparü ayarüti. Tsingrangba yocho nying, yuje la tsing, Bible la yo lile. Athing nyünung tsü kyo chaba ko atsa atsa tsü changpehnung. Ta khingkurü sünü Abüdongba yocho nyiro ko abi yuzeng bichiro. Abükyü senung, abükyünü nguchicho apüm nengdang nengsejang, atümungnü jingring jünung, ade khing, hiri atparü, hiri ayarüti khyang jingringcho. Adesü sekang, Abüdongba Jisu Khrista nyümong arangcheh Mother's Day müchide, Abüdongba-nü kutsüp yoba jangba, ihsa aurü, ako tsuzarü, dangkhidangnang thsanung, khüdunü yuchiko, ayuchirüti Tsingrangba-nü mütozah müwajüng.